Grosedd gan Venables. Mae'n chwaraewr Aberystwyth. Yn dweud fan o Benelin. A mae Lewis Venables wedi cael cerdyn coch o fewn 90 eiliad o'r gêm gychwyn. Penelin fydd ar dyfarnwr Lewis. A mae Venables yn cychwyn i 5 ganfed gêm yn uwch gyngrau'r Cymru hyn yma. Ac yn anffodus iddo fo. Yn cael cawod cynnar iawn. Ond dim y ffordd i ddathlu yr achlysur. Gornel gyntaf ar noson i'r Bala. Teg at y postyn agosa. Cael ei ffenni mewn gan Kieran Smith. Neb ar ei gyfil. A mae o, di roed yr ymwelwyr ar y blaen i gol gyntaf o'r tymor. Aberystwyth dim, 10 Bala 1. Edwards yn ffigio fyny. O'r dafliad gan Mendes, nôl i Mendes, mlaen i Shannon. Eisiau troi. A dennill y meddiant. Smith, mae Woods a Kerry o le lawr. Yn ganol y cae. Yn teipio i edge, mae'n brasgamu'r cwrs Cosby. Yr ergyd syth at y golwr. Arbediad wych gan Webb. Garddwn cryf iawn gan y golwr ar fenthyg o Abertawe. Teg at Pete. Pete erbeniad! O fel y gol gyntaf o Gornel Mendes a mae Nathan Pete fel Smith y flaen di sgorio gol gyntaf o'r tymor a wedi dyblu mantais tîm Colin Caton. Aberystwyth dim, 10 Bala 2. Derbyn ôl gan Charlie Edge. Da slac. Mae yna gyfle rwan i wrth ymosod i'r Bala. Shannon yn brasgamu drwy'r canol. Mae Mendes i'r chwith. Allan i Newell, mae'r golwr yn hannar meddwl dod. A'r bas ar draws i Oli Shannon. A mae gefnor hwyd. Jack Rimmer. A gol drwy rwyd i hun. Gwrth ymosodiad chwim gan y Bala. Mae hanner ffordd drwy'r ail hannar. Hwnnw wedi mynd yn pellach ar y blaen yma. Sa chi byth yn meddwl bod nhw lawr i 10. Gornel di mewn teg at Steph Davies yn disgyn i Bradford. Mae'n cael ei chlirio ar y llinell. Ddim croesi'r llinell, mynd ar dyfarnwr cynnarthwyol Ramsey ar flaenau draed. Hwna'n gyfleiraidd i ddod Aberystwyth yn ôl i mewn i'r gêm. Newell. Hwna Bradford. Hwna gicor Smotin, oes mi o'na. Bradford yn llac, Rimmer yn baglu Mendes. Dim amheuaeth gan y dyfarnwr Lewis. Chwarter awr o'r 90 i weddill. Cicor Smotin i'r Bala. 10 sy'n ganddyn nhw. Ers y funud y hanner gyntaf o'r gêm. Edwards yn ebyn Lewis Webb. Webb, dim gobaith i'r golwr ar fenthyg o Abertawe. A mae Dave Edwards wedi rwyd ail gol o'r tymor. Aberystwyth dim, y Bala, 4. Mendes. Brasgamu ymlaen, heibio i Charlie Edge, Rosgro yn y cwrt Cosby. Thyn ni'n ôl gat Rosgro ar bediad o didog ar y postyn agosa gan Lewis Webb yn nadu Adam Rosgro. Sgorio gol gyntaf i'r Bala. Davies cael wythio'r llawr, mae'n gicor Smotin yn dimahu y bel uniongyrchol yn dal y Bala allan. A mae'n gerdyn melyn i Nathan Pete. Gwthiad bach yng nghefn Steph Davies. Ond o'n llawer yn ddi. Evans yn ebyn Ramsey. Evans. Dwi'n gobaith i Ramsey. Aberystwyth 1. Y Bala 4.